Hk'aˬ ti chi ti ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ ceh oˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ mawˬ daꞈ leh, tawˇ geh bon lawˬ leh tawˇ geh kanˉ tiˇ geh te leh, aˬ htoꞈ aˬ htoꞈ liˇ tawˇ geh te leh iˍ laˇ mawˬ laˇ tuˬ gaˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ teˇ g'aˇ ga viˇ teˇ g'aˇ g'aˇ iˍ ve g'aˇ iˍ ceh oˇ g'aˇ nuˇ ceh ga viˇ oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon teh laˬ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ce. Hk'e te awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce teˇ yanˇ a shu yawˇ hk'aˇ yehˬ lo te g'a tuˬ awˬ ceuˬ g'a k'oˆ jaˇ ce maˇ heˆ. A ce, ngaˬ ve a naˍ awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ liˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yehˬ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˇ ce pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo maˇ k'ai liˇ, bon maˇ geh liˇ hpehꞈ haw laˬ. Maˇ heˆ liˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon geh tuˬ maˇ loˍ haw laˬ g'uˇ ce haꞈ k'oˆ gaˇ te yaˇ-oˬ. Ngaˬ yaꞈ nyi k'oˆ tuˬ awˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ haꞈ cawˇ viˇ leh te leh k'oˆ ce, hawˍ viˇ leh te leh k'oˆ ce ce maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo haꞈ ngawˬ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ heh leh bon yehˬ hk'oˆ hk'e te leh caˉ daꞈ leh hk'oˆ hk'e te tuˬ awˬ pon teh laˬ cawˇ le g'uˇ ce haꞈ k'oˆ ce mehˍ. Teˇ pehˇ a ve lehˬ cawˇ tuˬ yaˇ, teˇ pehˇ a ve lehˬ a hk'a shehˍ maˇ cawˇ pa dawˇ tuˬ leh naˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te laˇ chehˇ ce leh k'oˆ leh k'oˆ hpehꞈ te yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ sheˍ haw, bon yehˬ awˬ lawn haꞈ k'oˆ shaˍ. Awˬ lawn htaˇ g'a k'oˆ ve, bon yehˬ chi ve hk'aˬ lo laˇ cawˇ le, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ hk'e te caˉ daꞈ cawˇ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ shiˍ ve tawˉ laˬ ce. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha mawˇ daꞈ gaˇ ce teˇ yanˇ, oˇ lo aˉ po ku bon yehˬ g'uˇ ce loˍ k'ai leh, oˇ g'a leh oˇ lo g'a k'ai ce yaˇ. Hk'e te ve oˇ lo G'uiˬsha yawˇ heh a mawˬ daꞈ ce yaˇ. Awˬ miˇ awˬ miˇ hk'e te laˇ ce teˇ co e piˇ teˇ co e, G'uiˬsha haꞈ mawˇ daꞈ g'a ce awˬ ti hk'aˬ nyiˇ kaˇ maˇ cawˬ leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi mawˬ hpehꞈ ce yaˇ. Teˇ kaˇ lehˬ, aˉ po ku bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ, aˉ po ku jehˇ daꞈ ki awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˇ daꞈ hpehꞈ ce yaˇ. Nyiˇ kaˇ teˇ kaˇ liˇ to tanˇ ki awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˇ daꞈ hpehꞈ ce yaˇ. Shehˉ kaꞈ teˇ kaˇ liˇ G'uiˬsha a nyi haꞈ shiˍ tcuh gaˇ ce awˬ ceuˬ cawˬ leh, awˬ ti uiˍ ve a G'uiˬsha liˇ yuˬ leh daꞈ kehˬ ce awˬ ti g'uˇ ve a nyi G'uiˬsha mawˇ daꞈ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn awˬ hk'e te leh bon yehˬ chi ve a nyi haꞈ caˉ daꞈ cawˇ le g'uˇ ve, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haꞈ sheh k'ai htaˇ lo a, hk'e hk'e te leh mawˇ daꞈ ki aˉ po ku bon yehˬ g'uˇ ce cawˬ chehˇ ce yaˇ. Teˇ kaˇ zuhꞈ awˬ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aˇ nawˬ liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ laˇ sheˍ ce awˬ co e htaˇ hawˬ, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ liˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve hpaˍ shaˍ bon liˇ shiˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ heh bon yehˬ nehˬ a g'uˇ leh, bon yehˬ te leh Yuˇdaꞈ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo a kuˬ piˇ ce awˬ liˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ heh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aw ki awˬ ti cawˬ te yaˇ. Bon geh chehˇ ce awˬ ti cawˬ te yaˇ. Heˆ leh awˬ lehˬ miˇ gaˇ ce te yaˇ. Bon yehˬ ve te ve ce te yaˇ shaˉ shaˉ leh, bon yehˬ ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le yaꞈ sheˆ k'oˆ jaˇ ce, to tanˇ ki awˬ ti lo a ve hk'aw te. Hk'e te ve G'uiˬsha mawˇ daꞈ ki awˬ ti awˬ bawehˇ liˇ nyi te. Hk'e te leh daꞈ kehˬ ce awˬ bawehˇ te leh awˬ miˬ ki te leh, teˇ htaiˇ ve teˇ htaiˇ hk'e te leh, hk'a peu-eˬ uiˍ ve bon yehˬ hk'aw leh htawnˍ nyi ki ce a nyi mawˬ te yaˇ. Awˬ ve hk'aˇ nawˬ awˬ miˇ awˬ miˇ te laˇ ce te yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ co a gaˇ liˇ bon yehˬ ve teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha haꞈ hpuˇ daꞈ mawˇ daꞈ ki lo yehˬ chehˇ ce awˬ ti hpehꞈ te yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hpehꞈ sheˍ lo a, bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve chaw haꞈ mawˇ daꞈ ki awˬ ti te laˇ chehˇ ce haꞈ k'oˆ chehˇ ce yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ co e haꞈ gaˇ ce te yaˇ. Hkriꞈ yaˇ chi ve awˬ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ ve ekklesia g'uˇ ce yaˇ. Ekklesia chi ve awˬ aˬ htoꞈ a k'oˆ chehˇ chaw le k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ ca liˇ yuˬ leh kuˬ ve leh teˇ kaˇ leh chehˇ tcuh ve laꞈ ce chaw uiˍ ve teˇ hpaˍ haꞈ ekklesia g'uˇ ce yaˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ heh hkeh chehˇ tcuh laˬ leh, kawˆ yaˇ daꞈ tuˬ awˬ pon chehˇ tcuh laˬ ce mehˍ. Uˇ chehˇ tcuh laˬ ce a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ te tcuh ce kanˉ cawˇ ce a. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a nyi mawˬ hpehꞈ ce teˇ maˇ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ maˍ daꞈ shawˍ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ tuˬ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ leh, teˇ geh kanˉ g'uˇ maˆ teˇ hpaˍ haꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, teˇ kaˇ lehˬ a, yawˇ haꞈ hk'a yuˬ ce chaw teˇ hpaˍ kuˬ puiˉ laˬ ce a. Hk'e ce te leh a meh a yawˇ haꞈ hk'a yuˬ ce chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ leh k'oˆ ce a. Hk'e te ve hk'aˬ te chi te le cawˇ ce, bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ nehˬ te leh, chehˇ chehˇ ce le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh k'oˆ hpehꞈ ce a. Chi ve a, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ce, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ biˇ shaˉ naˉ chaw maˇ caˉ daꞈ ve ce, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ce a, awˬ moˍ lonˉ yaˇ. Hk'e te ve, hk'aˬ te chi te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ ce, oˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ mawˬ daꞈ leh, tawˇ geh bon lawˬ leh tawˇ geh kanˉ teˇ geh te leh, aˬ htoꞈ aˬ htoꞈ liˇ tawˇ geh te leh iˍ laˇ mawˇ laˇ tuˬ, ga daꞈ leh teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ, teˇ g'aˇ ga viˇ, teˇ g'aˇ g'aˇ iˍ, g'aˇ iˍ ce awˬ bon g'aˇ nuˇ ce ga viˇ, oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon teh laˬ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ce a. Hk'e te awˬ ti ce teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce teˇ yanˇ, a shu awˬ hk'aˇ yehˬ lo te g'a tuˬ awˬ ti g'a k'oˆ ce maˇ heˆ a. Laꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ kaˆ laiˉ kaˆ bon yehˬ awˬ lawn k'oˆ ce teˇ yanˇ, awˬ bon cawˬ ce awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce a g'a mawˬ ce a. Aˬ htoꞈ te le g'uˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a, awˬ to ve awˬ hkiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce a. Awˬ to ve laꞈ k'awꞈ laꞈ ma teˇ hpaˍ, hkiˬ kuˉ laꞈ k'awꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce a. Naˍ paw mehˉ shiˍ hpehꞈ ce a. Hk'e maˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a kuˬ shiˍ hpehꞈ ce a. Hk'e te ce te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo a, tawˇ geh kanˉ te tuˬ haꞈ liˇ yuˬ leh teˇ geh teh laˬ ce a, ngaˬ k'oˆ ce ce a. Chi ve lehˬ, k'oˆ gaˇ ce a, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve bon yehˬ g'a cawˬ ce a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ Hkriꞈ yaˇ g'uˇ ve bon yehˬ g'a cawˬ ce a. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ cawˬ ve, iˍ laˇ mvuh laˇ maˇ g'a haw mehˍ. Aˬ htoꞈ te g'uˇ, chaw laiˉ g'aˇ hkeh k'oˆ ce a. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ law mehˉ laˇ, nyiˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ teˇ geh bon lawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ tuˬ yaˇ oˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ bon lawˬ teˇ geh chehˇ tuˬ yaˇ oˬ g'uˇ leh bawˆ laˬ ce mehˉ laˇ. Nyiˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ ve pehˬ hpehꞈ, hkeh k'oˆ ce ce, hkeh k'oˆ leh, bon yehˬ lo maˇ k'ai, a shu awˬ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ leh a bon lawˬ teˇ ceuˬ cawˬ ce a. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ ce ve yaw ce teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh kiˇ uiˍ ve haꞈ yuˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ hk'aˬ lo bon lawˬ liˇ ngaˬ yawˇ geh chehˇ ce ve, nyiˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ g'uˇ ce ce a, teˇ g'aˇ leh bon lawˬ liˇ chehˇ chehˇ cawˬ ce maˇ k'oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ leh bon lawˬ liˇ yawˇ chehˇ chehˇ ce a, a nyi hkawˇ na teˇ ce a. Hk'e maˇ hkawˇ, nyiˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ g'uˇ ce tcuh kiˇ a, awˬ moˍ te tuˬ haꞈ k'oˆ chehˇ ce law. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ teˇ g'aˇ leh yehˬ lo chehˇ laˬ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw g'uˇ chehˇ le, g'uˇ chehˇ ve, nawˬ a shu haꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a keu le nawˬ, a shu nawˬ awˬ g'aˇ pehˍ g'a keu le nawˬ leh chehˇ chehˇ ve, maˇ heˆ le, nawˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ce awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ leh hkawehˇ te ga g'a keu le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yanˇ cawˬ ce awˬ moˍ ve kanˉ awˬ mehˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Hk'e ce pa taw leh awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ kanˉ hk'aˬ lo te g'a haw le g'uˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ lo chi hk'aˬ te chi te lo cawˬ ce, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ te chi te lo cawˬ ce awˬ meh kiˇ laˬ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hk'aw, bon yehˬ ve hk'aw g'a geh ce yaˇ, bon geh ce cawˬ ce yaˇ, bon maˇ geh ve suh law g'uˇ ce maˇ heˆ a. Hk'e maˇ hkawˇ, bon maˇ geh ce teˇ yanˇ iˍ laˇ mvuh laˇ kiˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ce awˬ hk'oˆ le, iˍ laˇ mvuh laˇ maˇ g'a ce yaˇ. Hkawehˇ te leh venˇbaˆ hpehˇ viˇ ce awˬ lawn liˇ shehˍ le maˇ nawˬ leh chehˇ chehˇ ve, hkawehˇ te leh nawˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a le maˇ nawˬ leh chehˇ chehˇ ve, awˬ moˍ hpehˇ leh tawˇ geh kanˉ te nawˬ hteˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ce shiˍ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce shiˍ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ce shiˍ leh, nawˬ g'aˇ nuˇ eˬ ngaˬ gaˬ ve, ngaˬ g'aˇ nuˇ eˬ nawˬ gaˬ ce g'uˇ ce, uˇ ve haꞈ dawˇ law ce pa taw, bon yehˬ g'a geh ce yaˇ-oˬ. Bon yehˬ lo g'a k'ai ce yaˇ. Bon yehˬ lo maˇ k'ai leh hkeh chehˇ chehˇ liˇ, g'a suh law g'uˇ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ co ha hpawˇ iˍ laˇ mvuh laˇ ce awˬ hk'aw lo nawˬ te maˇ g'a ce aꞈ mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e te chi pa taw a meh ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo kanˉ te yaˇ liˇ maˇ hawˍ daꞈ, teˇ pehˇ ve mvuhˇ hk'aˉ te, teˇ pehˇ mvuhˇ k'aw te, teˇ pehˇ shiˉ nyi g'a te. Hk'e te chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ a shu ve kanˉ hk'aˇ gu leh, oˇ hk'e naˆ miˬ shawˍ shiˉ nyi bon lawˬ htaˇ hawˬ bon geh htaˇ hawˬ geh maˇ g'a ve, mvuhˇ hpiˇ liˇ bon lawˬ ce cawˇ mehˍ k'oˆ ve, mvuhˇ hpiˇ bon geh laˇ mehˍ g'uˇ leh, mvuhˇ hpiˇ liˇ te cawˬ teˇ pawˆ hpaw viˇ leh bon lawˬ chehˇ ce aꞈ mawˬ chehˇ ce aꞈ. Chi ve awˬ, awˬ cehˇ maˇ ve mvuhˇ ve awˬ daꞈ ve aꞈ htoꞈ te leh oˇ hk'e te le g'uˇ ve, kanˉ te caˇ ce chaw teˇ hpaˍ liˇ yawˇ g'aˇ nuˇ piˍ hawˬ, kanˉ te caˇ ce chaw teˇ hpaˍ liˇ g'aˇ iˍ ce cawˬ, g'aˇ iˍ ce cawˬ, tawˇ geh mawˇ daꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ hehˉ haꞈ gaˬ ve cawˬ hk'aw liˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ ce, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ce awˬ heˆ ve cawˬ cawˬ. Bon maˇ geh ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ kiˇ cawˬ ce aꞈ. Hk'e te chi pa taw leh, bon geh, teˇ g'aˇ le le bon geh. Hk'e maˇ k'oˆ, teˇ pehˇ awˬ, a shu hk'aˇ yehˇ hk'aw teˇ moˍ nehˬ aˉ te leh bon geh chehˇ ce aꞈ. Teˇ moˍ nehˬ aˉ te leh bon geh ce liˇ yaꞈ kiˇ maˇ cawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, mvuhˇ ve awˬ, a shu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e htaˇ ve oˇ hkiˇ peˍ taˍ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ce aꞈ. Mvuhˇ hk'e te leh shaˉ te shaˉ iˍ leh bon yehˇ te leh te k'ai leh awˬ moˍ te leh te k'ai g'uˇ ce ve dawˇ hk'aˇ ve awˬ daꞈ chehˇ aˬ. Hk'e te laˬ lehˬ, teˇ co a ngaˬ oˇ ve hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ ce pa taw, bon geh, bon oˇ ve hk'aw ngaˬ maˇ geh, ngaˬ hk'aˇ nawˬ te oˇ ce dawˇ hk'aˇ cawˬ ve, chi ve a nyi ve g'aˇ nuˇ cawˬ mehˍ. Chaw tawˇ geh chehˇ ve, teˇ g'aˇ cawˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ, teˇ g'aˇ hteˇ teˇ g'aˇ maˇ hteˇ cawˬ ce aꞈ. Mvuhˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ henˇ yuˬ leh, mvuhˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ te pehnˇ ce awˬ lawn henˇ leh, tawˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ leh yawˇ yaꞈ kiˇ cawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ viˇ g'a ce aꞈ. Yawˇ nawˬ yaꞈ kiˇ cawˬ ve shu nawˬ haꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ce awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ leh chehˇ chehˇ ve te maˇ g'a ce awˬ ceuˬ mehˍ. Yehˇ hk'aw ka hk'aw lo te maˇ g'a ce awˬ ceuˬ. Oˇ lo bon geh kiˇ lo bon yehˇ bon moˍ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ kiˇ lo te ce awˬ ceuˬ hpehꞈ ce pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ laiˬ g'aˇ bon maˇ geh ce tehꞈ g'aˇ nuˇ ceh leh hpehꞈ ce aꞈ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shiˉ ngaˬ k'oˆ ce leh, ngaˬ cawˇ ve lehˬ awˬ hpiˍ cawˇ ce yaˇ lehˬ, a hkaˉ cawˬ ve lehˬ ngaˇ cawˇ ce yaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ ce tcuh kiˇ awˬ, nawˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve lehˬ bon yehˇ cawˇ cawˇ ve ce yaˇ. Hk'e te chi pa taw leh, maˇ cawˇ ve chehˇ maˇ g'a ce awˬ ceuˬ haꞈ k'oˆ ce yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve awˬ, hk'aˬ ceh k'oˆ yehˇ ka teˇ maˇ ce leh, a pa cawˬ ce yaˇ, G'uiˬsha cawˬ ce yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ cawˬ ce yaˇ. Hk'e te ve, committee cawˬ, awˬ hoꞈ awˬ na cawˬ, ciˉ caˬ saˍ laꞈ cawˬ, mvuhˇ ve teˇ hpaˍ awˬ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ hpehꞈ ce yaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ve mvuhˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ hehˉ maˇ dawˇ cawˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ve mvuhˇ ve teˇ hpaˍ kanˉ te ce nawˬ hehˉ nyi ma hk'aw maˇ geh ce pa taw leh, oˇ hk'e ngaˬ hk'aˇ nawˬ a chehˇ a, yawˇ hehˉ maˇ caˉ daꞈ hk'e dawˇ ce leh naˍ. Oˇ hk'e dawˇ chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ haꞈ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ lawn ceh maˇ haꞈ hk'a shehˍ k'oˆ daꞈ leh, k'oˆ loˍ gaˇ ve naˍ baˬ teˇ teˇ maˇ yaꞈ ve ce yaˇ-oˬ. A htoꞈ te leh yaꞈ le k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ce haꞈ te maˇ g'a ve, G'uiˬsha haꞈ ca ce awˬ hk'aw lo liˇ g'a nuˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˬ piˇ haw law, nawˬ tanˇ tuˬ chiˇ ve leh naˉ lo to tanˇ kiˇ loˍ gaˇ le. Dawˇ nawˇ leh nyi ma awˬ hk'aw lo, uˉ nawˇ nehˉ hk'aw dawˇ nawˇ leh, teˇ g'aˇ haꞈ ngaˬ deˇ daꞈ laˬ leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehˇ sheˍ ce law leh dawˇ ve, taˆ te sheˍ g'uˇ ce law nawˬ to tanˇ ce ve, to tanˇ tuˬ ve teh laˬ leh k'oˆ leh maˇ lo, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ peuˬ nawˬ hteˇ laˬ leh, kawˆ to tanˇ liˇ maˇ na-e sheˍ ce law. Hk'e maˇ k'oˆ, maˇ lo ve haꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ hpehˇ laˬ leh, nawˬ ngaˬ hk'aˇ nawˬ a G'uiˬsha ngaˬ nyi hawꞈ daꞈ chehˇ teˇ cawˬ mehˍ dawˇ leh to tanˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ce to tanˇ ce ve awˬ hk'e a, to tanˇ ce hpehꞈ ve ce yaˇ, yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve chehˇ ve law. Hk'e ce pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon geh ce awˬ tcuh kiˇ dawˇ lawˬ kiˇ cawˬ ce yaˇ. A htoꞈ dawˇ lawˬ kiˇ le oˇ ce teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te daꞈ leh, hk'a shehˍ awˬ chawˇ miˇ daꞈ g'a leh, caˉ daꞈ g'a ce a k'oˆ chehˇ ce yaˇ mehˍ leh. Hk'e ce pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi a htoꞈ te leh bon g'a geh cawˇ le g'oˇ ve ngaˬ hk'a sha sha shehˉ chi awˇ chi a k'oˆ gaˇ ce yaˇ. Awˬ lawn teˇ maˇ lehˬ, Liꞈ hpu maˍ laˬ teˇ hkaˇ suh a nyi te chehˇ ce hpehꞈ ce yaˇ. Aˬ htoꞈ geh k'oˆ le, Heˍbrehˇ liꞈ teˇ chi ka naˉ nehˬ 25, 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ htaˇ liˇ bon maˇ geh te chaw teˇ hpaˍ te leh, nawˬ heh liˇ uˬ hk'e taˆ te g'oˇ laˇ ma. Mvuhˇ hk'e te ceh awˬ co ha hpawˇ iˍ la mawˬ la kiˬ maˇ cawˬ ce. Hk'e te pa taw leh, mvuhˇ hk'e maˇ te tuˬ, shaˍ tiꞈ te g'oˇ laˇ ce g'a mawˬ ce te yanˇ, bon maˇ geh ce haꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ lawˬ g'oˇ ce nawˬ heh mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ pa taw leh co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ ca caˇ heh te leh, a nyi g'a k'ai teˇ ce yaˇ. Chaw mawˇ tawˇ cawˇ e law, ngaˉ awˬ kaˬ lo chehˇ liˇ ngaˉ ciˉ shiˍ meh ve laˇ ve cawˇ law. Hk'e te pa taw leh, miˆ leh laˇ cawˇ la, mehˆ shiˍ leh laˇ cawˇ la, maˇ shiˍ ngaˇ keh maˇ kawˇ, yawˇ laˇ ve lehˬ ciˉ shiˍ meh teˇ ceuˬ ve caˇ laˬ haˉ k'aw ve teˇ ceuˬ a mawˬ te. Hk'e te pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le, nawˬ mvuhˇ yehˬ lo chehˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ a co ha hpawˇ ve awˬ lawn te caˇ liˇ te hkeh meh-oˬ. G'a-oˬ, Liꞈ hpu g'aw liˇ g'a chehˇ-oˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ a teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha geh gawˬ g'aˇ te awˬ hk'aw lo bon lawˬ liˇ g'a chehˇ-oˬ. Hk'e maˇ kawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ moˍ cawˬ ce pa taw leh, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ geh leh maˇ te ve awˬ g'aˇ g'a kiˇ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ shehˍ leh teˇ maˇ awˬ a yiˇ jaˇ ca lehˬ, a nyi bon geh ce teˇ yanˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ a nyi co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ suhˍ k'awꞈ g'a ce leh liˇ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, cawˬ piˇ yaˇ nawˬ bon geh ve. Awˬ leh teˇ maˇ g'a k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ te awˬ moˍ oˇ ce teˇ pawˆ lehˬ bvuhꞈ tcuh laˇ ce law. Hk'e te pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh hk'aˬ lo hk'aˬ lo liˇ bvuhꞈ laˬ law. Chi ve awˬ hk'aˇ nawˬ awˬ moˍ ca cawˇ leh bvuhꞈ laˬ ce maˇ heˆ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ te laˬ ce, Eˇfeˇsuꞈ g'uˇ ceuˬ chi ve haꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lo biˇ yawˇ ca liˇ yuˬ leh yawˇ hk'a yuˬ ti chaw teˇ hpaˍ kuˬ yuˬ leh teˇ kaˇ leh teh laˬ tuˬ ve awˬ moˍ law. Awˬ moˍ g'uˇ ceuˬ ve haꞈ laˬ le. Awˬ moˍ ve haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ bon naꞈ ve leh awˬ moˍ ve haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ dawˇ law leh awˬ moˍ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ teˇ ceuˬ le le a yawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon teh laˬ law. Hk'e te pa taw teˇ g'aˇ leh te leh hpehꞈ g'a tuˬ kanˉ maˇ heˆ awˬ leh awˬ g'aˇ pehꞈ teˇ ceuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, yaˇ naˬ teˇ hpaˍ bon maˇ g'a geh ce chaw maˇ k'oˆ, bon geh chehˇ leh, bon geh leh aˉ te lo maˇ oˬ lo bon maˇ geh ce chaw haꞈ, aˉ te lo maˇ kuˇ viˇ gaˇ te nyi ma cawˬ ce chaw leh maˇ k'oˆ, yaˇ nyi teˇ g'aˇ le le a shiˍ cawˇ ce law. Hkriꞈ yaˇ g'oˇ ve bon yehˬ geh awˬ ceh yaˇ. Hkriꞈ yaˇ g'oˇ ve bon geh ce ce ve awˬ ceh yaˇ. Hkriꞈ yaˇ g'oˇ leh bon maˇ geh ve g'aˇ nuˇ kiˇ hpehꞈ ce yaˇ. A kanˉ maˇ g'a pawꞈ viˇ leh, gu cuˉ leh, awˬ miˇ awˬ miˇ iˍ la mawˬ la maˇ g'a leh, suh ve tuˬ haꞈ shuˍ daꞈ te yaˇ mehˍ. Hk'e te ce te leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ chaweh liˇ tawˍ daꞈ leh teh laˬ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ gaˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kuˉ daꞈ g'a te awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ te yaˇ-oˬ leh, awˬ g'aˇ pehꞈ teˇ cawˬ mehˍ leh, teˇ g'aˇ le le a g'a kaˇ te teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw teˇ hkeh mvuhˇ hkeh ngaˇ haˆ teˇ hkeh kuˉ teˇ te law hkeh kuˉ te law g'uˇ leh dawˇ te keh ve, ngaˬ te teˇ te ce ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ dawˇ law leh a nyi haꞈ liˇ yuˬ leh htaiˍ hkawˇ a laˬ ce ce ve haꞈ kiˍ daꞈ cawˇ daꞈ chehˇ ce law la maˇ cawˇ ve, g'a kawˆ g'uˇ te law a g'uˇ ce chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a G'uiˬsha laˇ k'awꞈ chi leh laˇ k'awꞈ ca tuˬ yaˇ mehˍ. Hk'e te pa taw leh bon maˇ geh ce chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon geh chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le a awˬ chawˇ te daꞈ leh laˇ k'awꞈ ca daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo iˍ la mawˬ la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ teˇ ceuˬ yaˇ leh, teˇ g'aˇ le le a g'a na teˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve ce, teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ.